Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Tiono Slash. Pada edisi sound demo kali ini kita akan membahas ampli bass. Ampli bass yang akan kita demo untuk soundnya itu adalah kita akan mereview ampli bass Epiphone 15B. Ampli Epiphone 15B ini adalah ampli bass yang paling recommended bagi kalian yang ingin cari ampli bass. Oke, seperti apa jeroan dari box ampli Epiphone 15B? Langsung saja kita bongkar ini. Oke, bisa kalian lihat ini ampli Epiphone 15B. Dan jika kalian penasaran dengan suara dari ampli bass ini, jangan kemana-mana, langsung saja check this out. Langsung saja kita akan memperdengarkan sound dari ampli Epiphone 15B. Namun sebelumnya kita akan memperkenalkan panel-panel yang ada di 15B seperti apa dan fitur-fitur unggulan dari Epiphone 15B. Oke, langsung saja kita perkenalkan ya. Bisa kalian lihat di sini tombol input di sini ada dua. Yang pertama adalah tombol input untuk low, dan yang kedua adalah tombol input untuk high. Jadi kalian bisa pilih low ataupun high. Nanti kita akan coba perbedaan dari kedua input bass ini. Lalu ada master volume di sini. Oke, lalu di sini ada equalizer, ada high mid, low mid, low, dan high untuk equalizernya. Oke, dan kemudian ada sekalian loop truss. Ini bisa kalian gunakan jika kalian memiliki efek pedal di sini. Di sini sudah disediakan input untuk efek pedal jika kalian mempunyainya. Lalu berikutnya ada colokan untuk font. Kalian sudah tahu fungsinya. Lalu berikutnya yang jelas ada tombol power on off di sini. Oke, bisa kalian lihat tadi di panel Epiphone 15B itu tidak ada panel khusus untuk efek suara atau efek sound yang seperti di ampli gitar yang biasanya itu ada gain ataupun distorsi. Namun di sini cuma mengandalkan equalizer. Oke, jadi perbedaan mendasar dari ampli gitar dan ampli bass ya seperti ini. Oke, langsung saja daripada penasaran kita akan mencoba dari input low-nya dulu. Oke, langsung kita tekan on power, dan di sini kita akan atur master ke arah 5 di sini. Lalu kita atur equalizer ke arah 4 untuk high mid-nya, low mid-nya kita sama keempat, arah keempat, low juga ke arah kan keempat, high-nya juga arah kan keempat. Coba kita tes untuk suara dari ampli bass Epiphone 15B. Saya menggunakan bass Musicman custom. Oke, langsung saja. Oke, untuk suara mungkin belum keluar banget di sini. Kita tambahkan lagi untuk masternya ke arah 8. Master volume-nya ke arah 8. Lalu kita naikkan lagi ke high mid-nya ke arah 7. Low mid-nya juga sama ke 7, high-nya juga ke 7. Coba kita tes. Oke, coba kita mainkan. Jika kita master volume juga kita fullkan, equalizer kita mainkan full, low mid juga full, low juga, high juga, seperti apa suaranya? Kita akan coba.
suara jika equalizer dan volume kita kasih full di panelnya, suaranya seperti tadi, mantap. Untuk suara bassnya keluar. Oke guys, selanjutnya kita akan coba jika kita atur untuk jack inputnya tuh kita kasih ke input jack bagian high, seperti apa suara yang dihasilkan. Oke, kita langsung saja mainkan master untuk angka ke-5 pada bagian master volume, lalu equalizer kita arahkan ke 4 tiap masing-masing equalizer. Oke, kira-kira seperti ini. Kita akan jajal seperti apa suara yang dihasilkan. Oke, bisa kalian dengar untuk suara yang dihasilkan di input bagian high lebih besar dibandingkan dengan input bagian low. Oke, seperti inilah fungsi dari input low atau high, tergantung kalian, kebutuhan kalian. Oke, coba kita mainkan jika volumenya kita kasih ke angka 8, kita naikkan sedikit equalizernya ke angka 7 masing-masing. Oke, bisa kalian dengar ketika volumenya kita naikkan, untuk noise-nya pun semakin besar. Apakah ini gara-gara kabel atau pickupnya yang kurang bagus? Tapi menurut saya ini mungkin ya ada kabelnya atau dari pickupnya pun kurang bagus ya, namanya custom. Tapi mungkin ini bisa layak jika kalian menggunakan bass yang memiliki pickup aktif ya. Oke, kita akan coba jika equalizer kita fullkan, namun volumenya kita kasih ke angka balance. Oke, suara bentotan bassnya pun keras banget nih. Oke, overall ini untuk menguji ampli Epiphone 15B, menurut saya ini udah paling oke banget, karena kita bisa menyesuaikan kebutuhan kita, apakah kita bisa menggunakan input low ataupun high, tergantung ketika kalian melakukan ya pemanasan atau segala macam. Tapi ini layak jika kalian digunakan di ampli untuk bass, untuk di kamar kalian atau sekedar jam. Oke, di sini kita akan testing untuk equalizer. Kita kasih balance ke arah 6 ya. Sedangkan master kita kasih ke angka 2 di sini. Karena di sini kita gunain input jack bagian high, kita nggak perlu terlalu besar. Oke. Seperti apa suara sial dari ampli tersebut?
Oke, cukup sekian review kita pada kali ini mengenai ampli bass Epiphone 15B. Semoga bisa bermanfaat. Jadi di sini ampli 15B ini saya katakan ini yang saya rekomendasikan untuk kalian karena bisa menyesuaikan kebutuhan kalian, karena memiliki dua channel untuk input ke arah ampli tersebut. Oke, sampai jumpa di sound demo berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.